Halo bosku, kali ini saya mancing lagi ya di sungai. Ikan apa yang saya dapat kurang tahu nih, karena bermacam-macam ikan ada di sungai. Tapi mudah-mudahan dapat strike bosku. Mantap bosku. Ya saudara-saudara. Tapi sebelum itu jangan lupa ya bosku, like, komen, dan subscribe-nya. Mantap bosku. Yuk bosku, langsung aja ke tempat pemancingannya. Silakan didongkel bos, besar sekali itu batangnya bos. Besar sekali warna-warna bos. Mantap bos, silakan didongkel kalau dijadikan bonsai warna-warna. Mantap bos.
Wih, 2 ekor bos. Bos. Boso lagi 1 bos. Aduh, sayang bos, udahnya bertelur dia. Ini bos, telurnya bos. Telur dia bos. Wih, banyak telurnya bos. Kita rilis saja telur. Nah, bertelur bos. Ini sayur pakis atau pakis.